duwehte mengei. Maing ko, sapwellimatail wasahn kaweid sansalehr nin duwen atail ketin padaropwehla ni oariti, me poahsoanki oaralap ehu me ketihtihki enehda sapahl mohngiong mwail ong mour kapw. Enehda sapahl ong mohngiong mwail. Enehda sapahl mohngiong mwail ong mour kapw. Maing ko, ire siluh me I pahn patohwan pwekadahsang wasahn kaweid wet pwe I en wiahki ahi tungoal sawas. Keieu, Koht ketin wiahda aramas rasehng ih. Sansal nan Senesis irelaud 1, iretikitik 26b. Ahpw pwehki sapeik en aramas men kahrehiong kitail atail sohte kak iang momourki mour me Koht ketin kupwurki kitail en kin mourki. Iei mouren popohl oh saledek sang nan mour kapwungei oh dihp. Keriau, wahnpoaron Pohl wia kehkehlik ong tohn mwomwohdiso sowen Episos oh kitail rahnwet. Kitail en dehr idawehn mouren me rotorot akan me arail mour sohte ekis katepe mie. Maing ko, ma kitail pahn dadaurete wiewia pein nsenatail, a iet me Pwuhk Sarawi mahsanih nan Rongamwahu en Madiu irelaud 25, iretikitik 46, Sises ketin kasalehiong irail kan me sohte kin ahneki limpoak pahn ale kalokolok soutuk. A irail me pwung kan pahn kohla nan mour soutuk. Eri, a ia duwen atail pahn kak iang nsenamwahu nan mour wet de mour en pali, ma kitail sohte pahn enehda sapahl atail mour en kepitakai, lokaia kan, widing oh tiahk samin kan? Kesiluh, eri ma iei mohngiong de mour kapw me uhdahn kitail pahn sapwellimaniki de tungoaleniki, a kitail uhdahn pahn lemwihki Koht mwohn mehkoaros. Kitail uhdahn pahn ahnekihda koluhla mehlel oh weliakapw sang nan mouren sampah me iei inengen paliwaratail kan me poahsoanehda lamalam. Wiewia oh kosoi, wiewia oh kosoi. Maing ko, iretikitik 24 en sapwellimatail wasahn kaweid mahsanih, kumwail pahn enehda sapahl pein kumwail ong aramas kapw me wiawihda rasehng Koht, me kin kasalehda mour mehlel en pwung oh sarawi. Eri, a ihs rehtail me men kasalehda audepen mohngiong suwed ni eh wia soahng akedei men ni mwaren Krais? Iretikitik 27 mahsanih, kitail dehr mweidehng